Hai, welcome back to my mini vlog. Hari ini aku mau share sedikit tentang pengalaman aku mengatasi suara ngorok-ngorok pada bayi. Mungkin bagi kalian, para bunda sekalian, ada yang bayinya batuk pilek atau nafasnya ngorok-ngorok. Bisa ikuti cara alternatif ala aku daripada kalian membawa bayinya ke dokter atau menggunakan sirup-sirup yang beredar, karena sekarang banyak sirup ilegal yang mengandung zat berbahaya yang bisa menyebabkan gagal ginjal pada bayi. Kalian bisa siapkan air panas, lalu tuangkan sedikit minyak kayu putih. Bisa juga tambahkan bawang merah, tapi kalau aku cuma air panas dan minyak kayu putih saja. Lalu kita uap bayi kita supaya nafas ngerok-ngeroknya hilang, batuknya hilang, serta lendir yang ada di hidung yang menyebabkan pileknya itu keluar semua. Lakukan dengan rutin. Kalau aku uapnya setiap sehari sekali, bisa juga sehari 2 kali agar cepat hilang. Oke, segitu dulu mini vlog sharing tentang sedikit pengalaman aku mengatasi nafas ngerok-ngerok pada bayi. Selamat mencoba.